Ini merupakan air terjun yang berada di Jamur Lateng. Perjalanan dari kota Kutasani diperkirakan 1 sampai 1,5 jam. Posisi jam 11 siang, tapi keadaan tak mendung. Ini bersama klub Senapan Angin Aceh Tenggara yang terdiri dari saya sendiri, Rano Kristen Lubis. Ada Ketua Muslim Pagan, Sekretaris Reka Agustisah, Bendahara Iklil, dan anggota Marwan, Rian, dan 1 orang lagi, Andi. Ini merupakan lokasi yang cukup indah dan sangat menarik. Mari kita lihat pemandangannya. Halo, mantap. Bisa kita lihat. Apa kau sudah tahu akan kegemaranku, wahai kawan? Bila engkau belum tahu, ku katakan, aku gemar berburu. Sehingga banyak orang yang memanggil namaku si pemburu. Begitulah julukanku, si pemburu, pemburu yang perkasa. Hutan rimba ku jelajahi hanya untuk mencari mangsa. Sasaranku selalu tepat mengenai buruanku. Bila banyak mangsaku dapat, aku pulang dengan gembira. Pada suatu hari pernah pula terjadi, wahai kawan. Tiada mangsa ku dapati, aku pulang dengan hati kecewa. Hutan rimba ku jelajahi hanya untuk mencari mangsa. Sasaranku selalu tepat mengenai buruanku. Bila banyak mangsaku dapat, aku pulang dengan gembira. Pada suatu hari pernah pula terjadi, wahai kawan. Tiada mangsa ku dapati, aku pulang dengan hati kecewa. Apa kau sudah tahu akan kegemaranku, wahai kawan? Bila engkau belum tahu, ku katakan, aku gemar berburu. Sehingga banyak orang yang memanggil namaku si pemburu. Begitulah julukanku, si pemburu,
rasa. Hutan rimba ku jelajahi hanya untuk mencari mangsa. Sasaranku selalu tepat mengenai buruanku. Bila banyak mangsaku dapat, aku pulang dengan gembira. Pada suatu hari pernah pula terjadi, wahai kawan, tiada mangsa ku dapati. Aku pulang dengan hati kecewa. Hutan rimba ku jelajahi hanya untuk mencari mangsa. Sasaranku selalu tepat mengenai buruanku. Bila banyak mangsaku dapat, aku pulang dengan gembira. Pada suatu hari pernah pula terjadi, wahai kawan, tiada mangsa ku dapati. Aku pulang dengan hati kecewa. Berlalu deru langkahku, melajuku kemana kau takkan tahu. Dan hembus nafasku pun menyaru, merayu, melaju. Awas kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu. Membara dan hembus nafasku pun menyaru, merayu, melaju. Awas kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu lakumu. Lebih baik pulang nama daripada gagal ibadah tugas. Awas kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang. Awas bukan datang memburu
hembus nafasku pun menyaru, merayu, melaju. Awas kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu lakumu. Muridku berbicara, bisikan belatiku siap membara. Dalam hembus nafasku pun menyaru, merayu, melaju. Awas kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu lakumu. Yeah. Lebih baik pulang nama daripada gagal di pada tugas. Awas kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu lakumu. Kau yang di sana, bukan datang, awas bukan datang memburu Setiap saat, setiap waktu, keringat basahi tubuh. Ini saat yang ku tunggu. Hari ini ku buktikan, ku yakin aku kan menang. Hari ini kan dikenang, semua doaku panjatkan, sejarahku persembahkan. Terus fokus, satu titik, hanya itu, titik itu. Tetap fokus, kita kejar, lampaui batas. Terus fokus, satu titik, hanya itu.
Setiap saat, setiap waktu, keringat basahi tubuh. Ini saat yang ku tunggu. Hari ini ku buktikan. Ku yakin aku kan menang. Hari ini kan dikenang. Semua doaku panjatkan. Sejarahku persembahkan. Terus fokus, satu titik. Hanya itu, titik itu. Tetap fokus kita kejar. Lampaui batas. Terus fokus, satu titik. Hanya itu, titik itu. Tetap fokus kita kejar. Dan raih bintang. Yo yo ayo, yo ayo yo yo ayo, yo ayo yo yo ayo, yo ayo yo yo, oh oh oh, yo yo ayo, yo ayo yo yo ayo, yo ayo yo yo ayo, kita datang, kita lihat, kita. Kalau menang berprestasi, kalau kalah jangan frustasi. Kalau menang solidaritas, kita galang sportivitas. Kalau menang berprestasi, kalau kalah jangan frustasi. Kalau menang solidaritas, kita galang sportivitas. Oh, oh, oh. Terus fokus, satu titik, hanya itu, titik itu. Tetap fokus kita kejar dan raih bintang. Yo yo ayo, yo ayo yo yo ayo, yo ayo yo yo ayo, yo ayo yo. Bisa kita lihat di belakang merupakan air terjun yang cukup indah, mantap dan menarik. Subhanallah, masih Engkau ya Allah dengan segala ciptaanmu. Kita nikmati. Ini merupakan teman klub GSA 2 Senapan Angin Aceh Tenggara, Marwan, Tengku Marwan. Dan di belakang itu sekretaris bendahara GSA 2 Reka Agustisah. Dan itu kawan kami satu lagi yang seksi banget, itu adalah Iqlil Jenggot. Dia merupakan bendahara GSA 2.